Emang di kampung mau berapa lama? Paling 2 minggu, Bang. 2 minggu. Lah, Iya. jangan lama-lama, Bol. Langsung engkau kagak ada temennya ono macul. Ya memang udah dijadwal 2 minggu, Bang, mau pulang ini. Lah bukan, kasihan si engkau nggak ada temennya. Lah ilokan gua mau turun tangan lagi macul. Kan tahu sendiri berkas-berkas tanda tangan gak belum rapi, belum sudah semua. Berkat apa, Mat? Lagu lu udah kayak orang kelurahan aja lu. Ya, lu mah kagak tahu, Im. Kan gua nih ya. Iya. Catatannya nih. Dapetin bibit kangkung, Oh, gitu ya. Pengeluaran kangkung yang mau dipanen, berapa-berapa dijumlahin. Lah udah banyak banget toh, Im. Saking aja gua belum beli komputer. Kalau gua udah beli komputer mah, dah, Im, Im. Oh, jadi banyak data begitu Lah, ya? banyak data. Oh. Lah iya, gua kira mau kelurahan doang. Nah, itu dia. Emang lu bisa main komputer? Ya gua mah kagak bisa. Anak gua yang bisa, si David. Oh, gua kirain mah lu main komputer. Lah ntar kalau misalkan data-data itu ada data-data, Bang, lo masuk itu ke komputer. Oh, gitu ya? Itu lah, iya. Oh, Paling-paling buat main game, Bang. Iya. Bisa jadi. Maksud gua mau begini, kalau udah beli mah ntar si David yang mainin komputer mah. Oh, gitu ya? Lah iya, gua mau beli 3 dah sekalian. Eh lah, belagu aja lu pakai 3, ntar kewalahan dia kalau beli 3 mah. Eh, iya ya. Lu beli atuh aja gua kagak habis, Mat. Berapa duit kira-kira ya? Ya lumayan lah, 3 ikat mah. Buset, ya. Gede juga bisa ya. Lah iya. Ya udah biarin dah, yang penting gua bisa masuk-masukin data begitu. Cuman gua pusing ini. Pusing apa? Segala pengen beli gendang. Gendang apaan? Gendang dangdut. Oh. Ya tahu bisa apa enggaknya, Bu, gua nggak tahu itu, Im. Iya. Ya kadang-kadang nih dia di kamar ini nyetelnya nih. Ada dangdutnya, Iya. ada koplonya. Tapi gua layanin sih, gua kadang manggut juga di luar, itu manggut-manggut. Ah, lu sama aja lu, anak sama bapak. Ini berapa duit ya gendang dangdut ya, Im? Nggak tahu ya kalau gendang berapa duit, gua belum tahu tuh harganya berapa duit. Paling gocap cepek, Bang, itu gendang. Gendang apa, Bul? Gocap cepek? Itu yang biasa bapak-bapak lewat itu yang pakai plastik. Ya, yang pakai rongsenan itu. Iya, plastik rongsen yang pakai pralon kanan kiri. Ini mah yang pakai kulit, Bul. Yang buat main gendang di dangdut. Kirain pakai itu, paling cepek, paling mahal, Bang. Ah, itu mah jelek, Bul. Yang gitu mah. Lagi juga jangan ngeremehin Mateor dong. Kan suaranya sama. Ya sama, tapi kan dia mah ngempreng itu Ya, suaranya. pakai depan-depan tuh ya, kayak begini kan? Jadinya. Hah. Iya, tapi jenisnya beda. Kirain sama. Kayak kalau nggak pakai sak itu kertas semen. Cakep tuh, Bang. Ya, emang bedug-bedugan bocah zaman dulu. Parah. Dikit tuh pakai karet. Iya. Kayaknya si David itu ada bakat seni juga ya, Bang. Romannya sih begitu, Bul. Gini aja, Bang. Gimana? David biar ikut saya ke kampung. Oh, ada guru main gendang bagus di sana. Bukan reog. Reog? Iya, yang bawa singa itu. Blong, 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 blong gitu, Bang, di sana. Ya, lo, Bul. Dia mah maunya main gendang dangdut, bukan main musik reog lah, bukan alirannya. Kagak mau dia itu mah. Kagak bakalan. Kira, Hah, kirain ada-ada gendang aja. yang kayak begini. Lah dia mah yang begini, Bul. Yang gini-gini. Lah iya. Dia mah buat dangdut ya, Mas. Lah emang? Kan sama itu, sama-sama kendang. Lah ya kendang sih kendang, dia mah kan begini, Bul. Oh. Beda, Bul. Dah, timbul lagunya. Mendingan ajak tuh si Boim sono. Lu mau ngapain gua di sono? Lu main reog sono. Dia bawa singa. Iya. Gede Gua kayak kan gini. lah kagak ada itu mah. Lah bisa patah gua lah, berat kan itu. Bikin kesurupan dulu, Bang. Harus masuk dulu tuh setannya. Iya makanya. Biar kuat. Nggak, males gua ngapain jadi ikut. Anakan juga di sini. Ntar gua habis dari sini, gua mau keluar ke depan situ, depan Alfa. Lalu mau makan siang ya? Lah iya. Ajak gua. Lu mau ngapain ikut ikut lu? Lah pelayannya cuma satu. Buset, lu mah lagi ngincer pelayannya. Wah, iya, Allah. Cakep banget, Mat. Hah. Mau maksud gua cuma mau makan siang aja, lu bodo amat lu mah. Pelayannya cuma satu. Kapiran dah kalau lu ngikut-ikut mah gagalin rencana gua dah. Lu kalau boleh ngeliat cewek cakep. Lu mau diem aja sini, ntar gua beliin gorengan. Bang Boim. Ya. Ikut dong. Ikut mana? Makan. Ya, ini lagi. Bos lu aja gua kagak ajak. Ada-ada aja. Salah. Udah biarin aja, Bul. Mau lagu apa kek, Bul? Lah suasana jadi kaku kalau ada lu berdua mah. Lu gua mau ngobrol apa ntar? Mendingan lu di sini aja deh, ntar kalau ada tukang apa tuh lu berhenti, lu tukang cilor kayak apa kek. Kalau udah lapar banget mah. Ya. Apa kenyangnya makan cilor? Gue di sini doang. Semalam gua dari sono. Habis makan malam. Terus? Lu belum tahu kan namanya siapa? Nggak tahu dari mana gua, abah juga belum. Namanya siapa kalau mau tahu? Siapa yang namanya? Retno. Retno. Iya. Di sini mah nih kalau mau tahu ada tandanya, Mas. Tanda bacokan. Busek. Tai laler. Lah, cakep. Ah, pokoknya begini dah. Itu kayak itu yang ratu dangdut siapa tuh? LP. LP. Iya. Ah, itu begitu. Cakep itu mah namanya botoh. Bukan main. Semalam gue ditanya begini, Mas. Bang Boim, makan mau kayak apa Bang Boim? Kata dia begitu. Iya. Gue bilang, saya ini, Mbak. Terus sama ini. Terus gabung ini ya, Mbak. Terus gabung lagi, Mbak. Nah, sekalian sambal tuh, Mbak. Wah, gitu. Lu apa baru ditunjuk? Nggak sengaja, Mat. Kalau udah numpuk, Mat. Tapi habis itu. Habis, Mat. Pas banget itu emang lagi lapar. Bang, sono yuk. Ngapain? Warteg tempatnya Bang Boim. Eh, ngapain lu? Kagak, Bang, saya nggak mau makan di sono. Mau beli banteng susu. Jangan dah. Lu kalau mau beli gitu-gituan mending di warteg lain dah. Ya, kayak punya wartegnya dewek. Eh, bukan begitu, pokoknya jangan dah. Lu mah nganggu agenda gua itu. Ya, agenda apa? Jangan dah. Mendingan lu kalau mau ke warteg nyari tempat lain dah. Emang apa? Pokoknya ntar gua bilangin sama si Retno. Gua unjukin foto lu berdua. Mbak, ini kalau ada orang ini makan berdua, jangan dilayanin. Gila, sampai segitunya lu, Im. Iyalah, kalau kagak begitu mah kagak beres lu mah berdua. Ah, Bul, Iya, Bang. lu pulang jadinya kapan? Rencana sih ntar sore, Bang, saya mau pulang. Ntar sore. Iya. Oh. Untuk Bang mau nengokin saudara-saudara saya yang kena erupsi gunung kemarin. Lah emang lu deket sama gunung itu? Jauh, tapi kan masih ada, Bang, saudara saya di sono. Oh, jadi lu mau ngelongokin sono. Iya, yang Gunung Semeru itu, Bang. Iya, yang Semeru. Iya. Waduh, bahaya banget tuh ya, Bul ya. Duh, banyak ngeri banyak, tuh. Bang. Kasian, Bang. Ini duit lu nih. Udah gua siapin tuh. Iya, Bang. Lu kan kerja sebulan, 4 minggu. Iya. Dikalikan 3,5 seminggunya. Jadi 1.400.000. Iya. Tuh gua tambahin 600. Jadi 2 juta tuh. Iya, Bang. Terima kasih, Bang. Iya, sama-sama. Kirain 2.500.000. Ya jangan banyak-banyak, Bul, nambahinnya. Lah, belum si David mau beli gendang. Kan buat beli tiket, Bang. Tiketnya berapa duit sih, Bul? Bul. Kalau pengen irit, mendingan lu pakai Harley gua no, 737. Jadi apa itu, Bang? Lah sepeda gua. Tega amat sih lu, Im. Orang mau pulang ke Jawa suruh pakai sepeda. Kalau sepeda biarin dah, gua kasih pinjem. Kalau ke warteg jangan. Tapi nyampe rumah bisa 6 bulan, Bang. Pakai sepeda. Ya kan biar irit, Bul. Irit tapi ya pengkor kaki. Ya, jangan didengerin, Bul. Ah. Ya udah, Bang. Saya mau pamit. Iya dah, ya tuh anu ya di jalan ya, jangan sampai ada apa-apa, biar selamat pulang paginya ntar lu kesini. Iya, Bang. Semoga saudara lu juga biar pada selamat, nggak ada apa-apa di sono gitu ya. Amin, Bang. Ini makasih ya, Bang. Iya, sama-sama. Saya tak siap-siap dulu, Bang. Ya udah, heeh. Bang, saya siap-siap dulu ya. Ya. Lu kalau mau pulang langsung aja ya. Ya, Jangan mampir ke warteg. Ya, pokoknya lu jangan situ aja dah. Lu kalau mau belanja, mending ke Ucok aja situ. Kayak wartegnya dewek aja. Pokoknya jangan aja. Im, lu udah lupa sama Tumina? Hah, au ah, kagak jelas. Kagak jelas gimana sih, Im? Lah kemarin gua lewat rumahnya sono, lah gua liat balak banget, kosong. Ikannya juga kagak ada yang ngempanin, au, pada mati kali. Iya itu ya, lama banget deh ya. Lah, iya. Ampun dah gua mah. Iya itu rompi siapa itu? Ya, rompi gua. Boleh tuh gua minjem tuh. Kenapa bae mau dipinjem? Gua panjang gua semua. Di sini gua cobain. Tapi ajak gua ya. Ya kalau lu ngikut, lu di luar mau emang? Jadi gua nungguin lu di luar. Lah, iya. Iya amat lu. Oh. Lah, ganteng lu kalau begitu. Lah, kan keren. Keren banget lu. Iya. Semalam nih, Mat. Iya. Gua sambil makan. Iya. Nonton TV, Mat. Film Andin. Terus? Dia bilang, Bang Boim kayak Aldebaran deh. Kata dia begitu, Mat. Itu kan peluang itu. Wah, berarti dia demen. Sama lu bener itu. Iya makanya. Ah, ini kunci motor lu ini. Lah iya. Kalau gue minjem dong, gue pakai motor kono. Ya, lu Im, udah jaket juga minjem, motor juga minjem. Motor lu kemana sih? Lah motor gue nang karak kono, rusak. Belum ditebusin? Lah belum. Motor dipakai doangan. Kalau udah rusak mah kagak mau ditebus-tebus. Belum ada duit gua. Hah? Lu berapa duit sih? 700.000. Besok gajian dibayar. Iya. Gua ikut nggak nih? Ntar gue beli nasi aja lu mah. Udah, Lauknya pakai apa aja? rumah itu udang sama rendang dah. Oh, jangan itu kemahalan. Telur aja, telur ya. Telur. Iya, telur aja. Ya udah apa kek dah, yang penting mah gua Ya udah, ntar. magang ntar. Iya, ntar gue bawain ya. Jangan lama-lama lu ya. Kagak. Ntar, Mat, gue pintain nasi sama kuahnya biar banyak, Mat. Biar lu bertenaga. Sampai jangan lupa tuh. Iya, pokoknya beres dah. Gue banyakin ntar. Ilah, motor keluarinnya susah amat sih ini ya. Aduh. Ya, kemana ngejeratnya nih orang beli nasi. Udah dari pagi belum makan lagi. Aduh, ampun dah, bener-bener dah si Boim dah. Boim, Boim. Ya, cacing. Kasihan amat lu ya. Lu juga lapar ya, cacing. Cuman ada air putih, rokok, kopi. Air putih, rokok, kopi. Ya, elah cacing, cacing. Maafin gua cacing. Lagi begini mau nyanyi juga nyanyi apa? Ya, tenaga gak tinggal 20% ini mah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok deh? Iya, Mat. Kawan sampai? Tadi siang, Mat. Tadi siang? Iya. Duduk, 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 Pak deh. Aduh, enak ya. Udah banyak perubahan. Ya, begitu dah kira-kira. Hebat kamu. Sudah dicat. Ada mejanya lagi. Unik juga mejanya ya. Ini depan rumah Pak RT. Lagi nangkrang gue. Oh, iya. Saya bawa kemari aja dibikin meja tuh. Iya. Ya, namanya juga daripada nggak kepake ini. Iya, bagus, Mas. Nah, iya bekas bulungan anu nih, Pak deh. Kabel. Boleh, ngopi ya? Air putih saja, Mas. Air putih? Iya. Oh, banyaknya air putih, Mas. Iya. Tuh, ada tuh. Iya. Pak Ade sih kelamaan di kampung. Iya, Mas. Aku mau ngurus itu, Mas. Jadi nggak tahu nih perkembangan kantor saya. Di sana tuh aku banyak urusan, Mas. Oh. Termasuk ngurusi masalah Tumina begitu, Mas. Oh, Pak Ade kesini sama Tumina? Enggak, Mas. Sendiri aku. Tumina di sana, Mas. Sudah menikah begitu, Mas, sama bos bakso. Oh, jadi dia sama Iya. anak tukang bos bakso. Betul. Sudah dibikinin rumah di sana, Mas. Wah, hebat. Iya. Sing Harto kemana Sing Harto? Kau ngikut lagi kemari? Enggak, Mas. Aduh, itu anak. Aku suka pusing sama dia tuh, Mas. Pusing kenapa sih, Pak Deh? Kemarin aku beliin kambing lagi, yo. Iya. 3. Mati lagi, Mas. Mati kesetrum? Bukan, kecebur di kali begitu, Mas. Kecebur di kali? Iya. Gimana sih Sing Harto? Akhirnya aku suruh ikut suaminya Tumina aja dah, dagang. Oh, jualan bakso? Iya. Oh, ya iya dah. Mas. Kalau begitu mah mendingan jualan bakso dah. Iya. Pak Deh, rokok, Pak Deh. Iya, Mas, ada. Mas. Rokok mana ya, Mas? Iya, lah, pada bisa aja ngingetin masa lalu aja ya. Iya. Waktu ingat pertama kali aku kemari ke situ, Mas. Ini yang beli nasi kemana ya si Boim? Sampai udah mau maghrib belum juga nongol. Boim siapa, Mas? Itu Ansip. Oh, masih tugas ya? Lah masih, mana hujan begini nih. Cuman baru kelar gorengan doang tuh, Pak Deh. Air putih, kopi, gorengan. Jadi belum makan kamu ya? Lah belum dari pagi. Bener-bener si Boim. Kalau diginin, kalau hujan enak ya, Mas. Lah iya, air jadi nggak mampet ke sini, Pak Deh. Iya. Ini aku teringat di sini, Mas. Ingat apaan? Ini opo lagi? Buah kok kayak trompet begitu. Iya, ilah pakai diingetin. Itu pertama aku datang kemari begitu, Mas. Iya. Tuh, punya gue masih ada tuh. Oh iya. Iya, buahnya gak ada tuh satu dua mah di atas. Oh iya. Oh iya, Mas. Kenapa? Saya lagi masak air, Mas. Ketahuan mau kemari, pakai masak air. Iya, aduh. Sepertinya aku mau pulang ini. Oh iya. Itu ada hadiah buat kamu, Mas. Hadiah. Iya. Nanti malam kamu ke rumah saya, yo. Ya insya Allah saya nanti main ke rumah dah. Iya. Tapi aku permisi ya, mau ngeliat. Ini takut kompor itu, Mas. Ya udah, ya ntar airnya kering kebakaran lagi. Ya sudah, aku mau permisi dulu ya. Oh iya, Pak Deh, ha. Tapi masih gerimis ini, nggak apa-apa emang. Nggak apa-apa, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok dituntun, Em? Ah, motor lumayan nih, nggak bisa bensin. Eh, iya, jarum ininya mati, jarum bensinnya. Ah, jarumnya doang lempeng, gua kira masih banyak. Ah, Iya, di bawah ini. Lah, sini loh. banyak banget lu ah. Lapar kok dari tadi. Kacau bener mana hujan. Ini makanan lu nih. Lu bikinan si Retno tuh. Ya. Bikinan siapa? Si Retno. Bikinan si Retno. Iya. Waduh, lah iya melihat layannya. Ya begitu dah. Tapi lu udah makan? Udah gua di sono. Lu lama amat ngapain baik? Ya biasa dah, ngobrol masalah hati ke hati begitu. Ya, lah gua lu. Im. Eh iya, jangan sampai dulu. Mati itu ya? Emang juga emang gua belum ganti itu. Mana gua belum beli bensin, gua lupa. Musek, pantesan aja gua kira mah. Pulang aja gua bawa. Lah untung kagak mogok di depan warteg. Kalau di depan warteg, waduh bisa hancur. Si Boim, aduh, lu gimana sih? Ya, sorry dah gua juga lupa. Tadi gua mau beli di Ucok itu lah tutup. Akhirnya gua tuntun aja dah. Olahraga, Im. Wah, olahraga apa gerimis-gerimis begini? Ini cumi sama rendang ini. Telur itu telur dadar. Oh, Tapi sambelnya gua banyakin tuh buat lu. ya pakai sambal lagi. Eh iya Mas, tadi gua mau pulang. Gua permisi. Mbak, boleh cium tangannya nggak? Maaf gitu. Oh iya, Tapi tuh dia mau cium tangan. cium tangan. Iya, cium tangan gini. Kok bau bawang begitu Mas. Pakai tangan dulu aja cium. Ya, itu tuh umpamanya kayak gitu. Oh, umpamakan. Mau dia tangan gue cium. Oh, iya cuma bau bawang. Biarin dah bau bawang, bau bawang lah. Berarti dia nggak perlu itu. Ya, makanya gue lagi deketin terus begitu. Pokoknya Mat, lu sama anak buah lu terus ditimbul. Jangan ke sono dah. Soalnya foto lu gue udah kasih tahu sama si Retno. Retno, ini kalau ada orang dua ini datang, jangan layanin, cuekin aja. Wah gitu. Soalnya itu peluang gua, Mat. Ambil, Im, ambil. Gue cuma makan mah. Pergi wae ke anu Padang. Ya pokoknya terserah lu dah mau makan di mana kayak, asal jangan di situ. Gondol loh, si Retno. Nah, itu idekan gua soalnya. Temenan mau idekan kayak mau apa kek. Pokoknya peluang besar ini mah. Iya, Kayaknya masih bau bawang masih. Padahan wae lo. Mau bau bawang aja pakai ciumin. Masalah bawang sih kagak masalah, Mas. Yang penting tangan siapa dulu. Tangan Retno gitu. Iya, Im. Apa tuh? Tadi Pade udah datang, Im. Pada mana ya? Pade. Oh, si Bewok. Iya, ada yang ngademin. Ah, gua dari pagi lewat situ kagak ada orangnya. Tadi jam 1 Oh, udah nyampe. siang. Lah, iya. Oh, tahu udah gua mah kalau tadi pagi gua liat kosong. Jadi, Eh, sama si Tumina itu dia kemari. ya itu dia, Im. Dia makanya lama di kampung. Iya. Dia ngurus-ngurusin si Tumina. Oh, Jadi dia nikah sama anak yang bos baso. Udah begitu dibikinin rumah lagi, Im. paling udah dibikinin rumah 5 kali 6, Mat. Udah gitu, Im. Apa tuh? Dibeli mobil Avanza ini. Emang? Iya. Ya, paling ke mobil gue kredit mah. Udah gitu Im. Mas kawinnya nih itu 1 kilo. Wah, lu percaya aja, tembaga itu pasti. Tembaga nih, dari sini sampai sini bilangnya belum cincin. Ah, tembaga itu, tembaga. Maksud gua tembaga itu. Belum kaki ini. Lu kagak terima amat rumahnya, Im. Ah, nggak ngaruh gua mah. Ya syukur kalau emang kagak ngaruh mah lu. Si Ngarto aja, abang sepupunya dibeli motor trail yang KLX itu. Jadi kata apa itu? Wah, pokoknya itu sekarang nih si Ngarto aja udah enak ngikutin dia jualan bakso. Gua mah kagak percaya pisan lu. Ya kan kagak percaya ya, bos bakso mah, Im. Pengen, Pasti aja. Pengen dikata apa itu? Ya. Udah gitu, Im. Oh, itu. Ini pada nih rencananya nih mau dibikinin rumah juga. Lagunya. Lu kenal kan baju nganten, Im? Iya. Yang anjuang itu kalau ngelamber tuh. Iya. Itu, Im, harganya berapa? 25 juta, Im, dia beli. Pengen dikata apa? Pengen kata tuan putri. Nggak ngaruh gua mah. Nggak bisa aja, Im. Ya orang bandar bakso, am cabangnya aja 26 cabang. Bodo amat, kagak ngaruh gua mah. Lu ngapa lagi? Kayaknya kena pilek gua nih, hujanan. Lu kena pilek? Iya. Kamu kena pilek nginsek-insekan begitu. Kayaknya bawaan cuaca mati ini. Kata gua mah makan tuh nasi tuh udah keburu dingin. Iya, ntar, Im. Nyewa gedungnya aja sehari itu 100 juta. Ah, bodo amat ah, lu makan nasi tuh ah. Ya, ntar aja lah gua bawa ini ah. Gua pengen kencing ini. Ya kencing sana belakang. Ah. Ya, ini nasi buatan Retno. Terima kasih, Boimku sayang. Kau sangat baik hati sama teman. Ini nasi romannya keras amat, Im. Kagak, masih enak itu. Makan ah. Si Theo ngeliat nggak ya? Mana mas kawin banyak banget lagi. Kalau kurang-kurang kuat iman, banyak berkekay ini. Mana dalam banget lagi.